Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm no kuv rov qab los tham dab neeg tub ntsuag aub ntu ob ntawm no rau peb tau mloog. Laug lub caij lub nyoog, txawm muab tham zoo li cas los thov nej tsis txhob muab ntaus nqi li cas, tsuas yog tham kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es li no peb sib coj qab yawm caw nrog kuv koom mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no, seb kuv muab tham mus zoo li cas. Txawm nyob rau lub caij nyoog thaum tub ntsuag aub tau tawm ntawm nws tus xib fwb uas yog qhia tej txuj ci rau nws tiav ntawd, nws tus xib fwb tau tso nws tseg, nws thiaj li tau tawm los mus nrhiav zej zog Hmoob los mus yuav poj yuav sev. Thaum nws twb tawm ntawm lub zoov ntawd los mus rau ib hnub ke, kuj los txog ntawm ib nrab ke kuj tsaus ntuj lawm. Thaum nws los pw rau ntawm ib lub hav zoov loj kawg kiag nkaus, nws kuj los pw rau ntawd ib hmos kaj ntug, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Thaum no nws kuj ho noj tej nyuag plawv toov laj plawv txoob tej ua tshais. Thaum nws noj tas li ntawd kuj tsau plab, nws mam li rov qab raws lub hav zoov ntawd los mus. Thaum nws twb los mus mus ntev loo li ib nyuag tav su kev ces nws txawm los tshwm rau ib txoj kev ua cas muaj peb plaub txoj los sib tshuam ua ke nyob rau ntawd. Ces thaum no nws tsis pom qab mus txoj twg ces nws txawm muaj ib tsob niag hav pas ntoo, tsob ntoo loj tsawv nyob rau ntawd ces nws txawm mus nkaum tshav kub nyob rau tsob nyuag qab ntoo hauv ces nws txawm mus ib pheeb tsob nyuag ntoo ntawd pw ib nyuag pliag mam li mus no. Nws los pw rau tsob ntoo ntawd ces nws txawm cia li ua yog toog tsaug zog. Ib nyuag pliag zoj xwb ua li cas muaj peb tug kwv tij uas Suav no, peb tug kwv tij Suav cab ib leeg ib tug txiv nees thauj ib leeg ib nra ntaub nra xov, txawm los txog rau ntawm txoj kev ntawd ces lawv los zaum ntawd sib tham sib tham hais tias, Ub, phooj ywg, koj twb los txog los? Lawv sib tham sib tham li ntawd ces lawv txawm nyob tos li ntawm ib tug kwv tij tsis tau los txog ces lawv txawm nyob ntawm zaum ntawm txoj kev ntawd tos na. Ces lawv txawm sib tham sib tham ces tub ntsuag aub mam li hnov los tias, Ub, muaj peb kwv tij los sib tham ntawd. Ces tub ntsuag aub txawm mloog mloog ua li cas lawv sib tham tias, Ub, hnub no koj mus lag luam zoo li cas xwb, thiab koj mus ho puas tau hauj lwm thiab ho puas ntsib neeg tej? Tub ntsuag aub hnov lawv sib tham sib tham li no, tub ntsuag aub txawm mloog zoo ib nyuag pliag zoj, ua li cas ho muaj ib tug kwv tij ho yog pub thawj los tib tug cab nyuj cab twm cab nees mas ub, thauj ntaub thauj xov thauj nyiaj thauj kub los xwb. Tus kwv tij los tom qab no, thaum tus kwv tij no nws los txog ntua ces nws xam tsuag tsuag tom tej pem tej tsis muaj neeg ces nws txawm hais li no rau peb kwv tij los ua ntej ntawd tias, Nej mus huab noj huab haus es ho puas tau li cas thiab nej ho puas ntsib li cas? Ces peb kwv tij ntawd tias, Ub, tau thiab na, peb yeej ntsib neeg ua lag luam dhau kev peb yeej huab tau me ntsis los no thiab. Thaum tub ntsuag aub nws tau hnov li no ua nws xav tau kiag puag thaum nws tseem yau es zej zog rau hais rau nws tias nws niam thiab nws txiv yuav raug cov neeg phem no muab tua, ua rau nws chim tshaj chim ceev ceev, nws yeej xav tias ntshe pab no lawm xwb ntag. Thaum cov kwv tij no los sib tham sib tham tas ces lawv txawm los nthuav mov noj su ntawd, txawm los muab tej nyiaj tej txiaj ntaub xov sib faib rau txoj kev ntawd. Ces lawv txawm hais li no, lawv txawm muab faib ib qho koj ib qho kuv los faib tas li ces lawv txawm hais tias, Ua li no na, rov qab txog lub sij hawm uas peb teem tseg ces peb rov qab tuaj sib ntsib rau txoj kev no. Mas nej suav hnub no mus txog rau xiab 14, 15 no mas nej tsum tuaj ntawm no na. Thaum lawv sib teem tas li no xwb, tub ntsuag aub tawm plaws pem qaum kev los nyob kiag plawv kev ces lawv sib ntsia lawm zaws, Ub, ntshe tus neeg no ntshe hnov peb tham tas lauj. Muaj kiag tus kwv tij cia li, Cia li rho nej cov ntaj mus txiav tus neeg koj caj dab kom tu xwb, yog txawm cia nws paub thiab ces nws yuav mus muab peb lub qe no mus nthuav ces peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyuaj dua no. Thaum no lawv sib tw rho lawv cov ntaj los mus ntaus tawm tsam nrog tub ntsuag aub. Ces txawm muaj ib tug kwv tij Suav ya ua ntej tod los ya teb ya ntxiag tod los twb tsis tau txog tub ntsuag aub, tub ntsuag aub xa tub ntsuag aub nrig tom no mus ua nws ntxeev hlo do do rau nrad ua nws ntuav ntshav qhi nrad, muaj ob yawg Suav thiab Pub Thawj ntsia no, ua cas tus neeg ntawm no yuav mus heev tag npaum no li. Thaum no ib tug kwv tij Suav no npau taws heev ya ntxiag tom no mus rho kiag nws rab ntaj ya ntxiag saum no mus teb tso tub ntsuag aub, tub ntsuag aub rho tub ntsuag aub rab los thaiv kiag txawm txim liab pes vog ya rau ub rau no mas txim liab pes vog daj rub rhuv xwb mas ob tug sib ntaus sib ntaus sib ntaus, tus yawg Suav ntawm no xa tib nrig tus tub ntsuag aub pov rhees nram nrad, tub ntsuag aub saib ub tus yawg Suav no mas heev kawg kiag nkaus na, tub ntsuag aub rho los tub ntsuag aub rab ntaj txheev kiag koob rau rab ntaj cig daj rhuv ntawm no los tub ntsuag aub tib laig nram no mus xa tus yawg Suav, muab tus yawg Suav rab los thaiv ua tus yawg Suav pov rhees ntuav ntshav qhi rau tod, tshuav tuag rau tod xwb. Thaum no ob tug yawg tshuav ib tug yawg Suav thiab ib tug Pub Thawj ntsia kiag ub cas tus Hmoob no mas heev tag npaum no li, ntshe kov tsis yeej muab. Thaum tus yawg Pub Thawj tau hais no tus yawg Suav ces nkawd thiaj li khiav mus rub kiag ob tug ntawd ces lawv thiaj sib tw khiav pus, muab niag ntawd pus khiav lauj. Thaum pus khiav ces tub ntsuag aub mam li los saib tej nyuj tej twm tej nees mas ub thauj nyiaj thauj kub thauj ntaub thauj xov mas pawg lug xwb lauj. No tub ntsuag aub thiaj li muab cov nyiaj cov kub coj mus zais puag tim lub qhov tsua tej ntaub tej xov ces tub ntsuag aub thiaj li thauj los mus yais rau niam txiv pej xeem ib leeg ib qho ib leeg ib qho tag nrho. Ces niam txiv pej xeem xeem zoo siab tas zog hais tias tub ntsuag aub mas ib tug neeg siab zoo tshaj plaws li. Thaum tub ntsuag aub twb muab tej ntaub tej xov no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tas lawm, tub ntsuag aub thiaj li txawm mus ntsib tus thawj tswv zos. Nws thiaj li txawm los hais rau tus tswv zos hais tias nws yuav los nrog lawv nyob hauv es tus tswv zos puas ho kam thiab puas ho xav li cas xwb. Thaum no tus tswv zos thiaj li hais tias, Ub, tau kawg los mas me tub, peb los neeg tsawg tsawg xwb los nyob los kav tsij nyob ua kwv tij thiaj li coob. Thaum hais li no ua rau tub ntsuag aub kuj zoo siab kawg. Tus tswv zos thiaj li txawm hais tias seb nyiam qhov twg ces kav tsij mus xaiv, es tag kis kuv mam li ho hais cov niam txiv pej xeem no mus sib pab txiav xyoob txiav ntoo los ua ib lub tsev rau koj. Thaum tswv zos hais li no tag rau tub ntsuag aub, tub ntsuag aub kuj zoo siab kawg. Txawm pw dua ib hmo tag kis kaj ntug lawv tseem sawv daws mus sib pab txiav xyoob txiav ntoo ua tau lub me nyuam tsev rau tub ntsuag aub, ces tub ntsuag aub tseem nrog lawv nyob rau hauv zej hauv zos. Ces tub ntsuag aub tseem mus khwv noj khwv haus li tus pej xeem xwb. Lawv kuj tsis paub tias tub ntsuag aub txawj txuj ci tes taw dab tsi li. Ces nyob nyob muaj ib lub hlis ob peb lub hlis tom qab cas muaj ib co laus pav Suav tuaj ua lag luam muag ntaub muag xov txog hauv lawv lub zej lub zos hauv. Ua li cas ub muaj ib yawg Suav los muag khoom ntawm ib yim Hmoob, cas yim Hmoob ntawd muaj qaib muaj npua muaj nyuj muaj twm tas zog li. Ces tus Suav ntawm no txawm tias nws muab nws cov ntaub cov xov ntawd pauv tus yawg Tooj Pag ntawm no cov nyuj cov twm thiab, es seb tus yawg Tooj Pag li cas. Yawg Tooj Pag kuj tias, Ub, pauv los tau kawg. Ces thaum no tus yawg Suav uas tso mas ntawm no thiaj li tias, Ub, li no ces ntes koj cov nyuj cov twm los rau kuv, es kuv mam muab kuv cov ntaub cov xov rau koj. Thaum no yawg Tooj Pag thiaj li txawm ntes tsuag tau kiag peb tug nyuj ob tug twm, peb tug nyuj ob tug twm ces tau kiag tsib tug no ces yawg tso mas, yawg Suav tso mas ntawm no na, nws txawm muab kiag ib qho ntaub ib qho xov me ais rau yawg Tooj Pag xwb ces yawg Tooj Pag tsis txaus siab, Tooj Pag tias, Ub, ua cas koj tus Suav ntawm koj, kuv ntes nyuj ntes twm coob mus no tas rau koj, ces koj muab ntaub muab xov tsawg tag npaum li no, tsim nyog koj yuav muab tag nrho saum koj tus nees los mus na. Hais tiag mas koj cov ntaub cov xov no twb tsis tau pauv tau kuv cov nyuj cov twm ntawm no. Thaum no yawg Suav tso mas thiaj tias, Seb koj yuav yuav qhov koj los tsis yuav? Ces yawg Tooj Pag thiaj tias, Ub, tsis yuav na, ua li no xwb mas tsis txaus siab. Yawg tso mas thiaj rho yawg tso mas rab ntaj tib yuav luag txiav no, tab sis yawg muaj kiag ob yawg, lawv tuaj peb leeg na, peb yawg Suav no ces muaj ob yawg thiaj tias, Kav liam, txhob ua li koj. Tus yawg tso mas no yog tus tij laug ntawm ob tug ntawd tias, Txhob ua li koj, kav liam. Peb twb ho pauv li cov ntaub cov xov, ho pauv tej nyuj tej twm ces kav liam, tsis txhob ua li koj rau. Thaum no ua rau yawg Tsuas Mas thiaj li muab rab ntaj rov qab ntsos kiag rau hauv lub hnab. Ces Tooj Pag thiaj li tias, yog li no ces kuv muab ib nrab rau koj xwb na, kuv yuav rov qab tshem ib nrab nyuj rab twm ntawm no. Ces yawg Tooj Pag hais li ntawd tag ces yawg Suav Tsuas Mas thiaj tias tsis tau lauj. Yawg Suav Tsuas Mas thiaj tias ces koj tsis tawv thiab kuv tsis txuag koj txoj sia koj caj dab koj tu ntag. Hais kiag no yawg Tooj Pag tias, koj tus yawg Suav ntawm koj mas phem kawg kiag nkaus li na. Tuaj ua lag luam txog peb tej zej tej zos xwb mas txawm yuav hais li koj rau peb thiab yom. Yawg Tsuas Mas, yawg Tsuas Mas xa tib nrig ua yawg Tooj Pag ntua ntshav qhi zaum ntua. Ub, thaum no tub ntsuag aub thiaj li hnov sib cav ces tub ntsuag aub thiaj tawm tuaj, ua cas lawv sib cav tag npaum no. Thaum no tub ntsuag aub tawm tuaj txog tub ntsuag aub thiaj tias, ub, txiv hlob es yog ua li cas? Thaum no yawg Tooj Pag thiaj tias, tub na, tus Luas Pav Sua ntawm no mas phem kawg kiag nkaus li. Kuv muab kuv cov nyuj cov twm mus no rau nws mas nws muab nws qhov ntawd qhov xov me rau kuv xwb, mas nws txawm ntaus kuv thiab. Thaum no tub ntsuag aub thiaj li hais rau yawg Tsuas Mas, yawg Nab Coos Suav na, yawg Suav na thiaj li tias, ub, cov kwv tij, ua li cas nej tuaj ua lag luam peb tej zej tej zos xwb es nej tseem ntaus peb neeg li no thiab? Yawg Tooj Pag ho muab nyuj twm no mus ntawd rau koj los koj ho kuj muab koj ntaub cov xov ntaus kom khua rau yawg Tooj Pag. Ces yawg Suav Tsuas Mas tias, koj tus me nyuam yaus ntawm koj tsis paub xob los hais lus ib tsam koj caj dab tu. Ces yawg Tsuas Mas hais ntawd rau tub ntsuag aub, tub ntsuag aub thiaj li tias, ub, koj yawg Suav ntawm koj mas phem kawg kiag nkaus na, tuaj ua lag luam rau peb tej zej tej zos xwb txawm hais tau li koj rau peb thiab. Thaum no yawg Tsuas Mas thiaj li npau taws rho los rab ntaj tib txiav tub ntsuag aub, tub ntsuag aub, rho los tub ntsuag aub nrig ntaus tib tais tom no mas ua yawg Suav ntxeev tiaj los sab tau. Yawg Suav sawv tsees saib, ub, ua cas koj tus me Hmoob ntawm koj yuav heev tag npaum li koj li thiab? Thaum no tus yawg Suav ntawm no kuj tsis ua li cas rau tub ntsuag aub thiab, nws tias, mus peb mus. Thaum no thiaj li rov qab hais kiag nws ob tug kwv mus peb mus ces lawv thiaj li rov qab mus hauv lub zos hauv lawm. Ces yawg Tooj Pag cov nyuj cov twm ces yawg Suav tsis au na, yawg Suav rov qab nqa tej ntaub tej xov tag lawm, ces lawv tseem rov qab dhau ntawm lub zos mus ntawd mus lawm. Ces thaum no yawg Tooj Pag tias, ub, me tub, koj mas muaj txuj ci heev kawg kiag nkaus li yom, ua rau cov Suav ntawd ntshai koj tag li. Ces tub ntsuag aub thiaj tias, txiv hlob, tej no tsis muaj dab tsi, me me xwb. Thaum no lawv thiaj li tias, ub, tus tub ntsuag aub no ntshe yeej heev kiag nkaus na, ua rau pab Suav twb khiav kiag li no lawm. Yog tias tsis muaj tub ntsuag aub ntshe peb lub zej lub zos no ntshe tus yawg Tooj Pag cov nyuj cov twm ntshe raug tus yawg Suav ntawm no muab cab mus tag li lawm. Lawv tseem sib tham sib tham li no ces txawm rov qab dhau lub caij nyoog rau tom qab. Thaum peb yawg Suav, yawg Tsuas Mas thiab yawg Tub Zaj thiab Zoov Pov lawv rov qab mus txog pem tom lawv tus thawj coj yawg loj Kim Dooj ntawm no, lawv thiaj tias, ub, yawg loj, xib fwb, peb mus ua lag luam, mus ntsib ib tug yawg Hmoob mas muaj txuj ci siab kawg li tiag. Kuv tab tom yuav rho kuv rab ntaj los mus txiav nws caj dab xwb, nws xa nrig tau tuaj ua kuv ya ob peb deb ua kuv ntuav ntshav qhe, ua kuv ntshai kiag lawm. Ces yawg Kim Dooj tias, yog leej twg ces mus heev tag npaum li ntawd? Peb niaj hnub ua lag luam li no, los mus laus li no twb tsis muaj leej twg yuav mus muaj txuj ci siab npaum li ntawd ne. Yawg Suav Tsuas Mas thiaj tias, ub, yawg loj na, tsis paub li thiab. Hnub no peb Tub Zaj thiab Zoov Pov peb mus ces peb twb yuav mus huab cov nyuj cov twm no los, tab sis mas txawm muaj ib tug tub hluas thaj tsam hnub nyoog 20 xyoo xwb, nws muaj txuj siab kawg li. Thaum yawg Kim Dooj hnov tau li no, nws tias, yog leej twg cas muaj txuj tag npaum ntawd? Li no nej rov qab mus hais seb nws puas los kam ua kuv tus thawj tim. Thaum no peb yawg Suav Tsuas Mas thiab Tub Zaj thiab Zoov Pov thiaj tias, ua li ntawd mas xib fwb, lawv thiaj rov qab tib leeg thauj ntaub thauj xov tuaj mus rau ntawm lawv lub zos uas tub ntsuag aub nyob ntag lauj. Qhov tuaj tuaj ob hnub txwm nkaus tuaj txog ntua tub ntsuag aub thiaj li txawm nug tias, ua li no yawg Zoov Pov nyob qhov twg? Lawv thiaj tias, Ub, yog Zoov Pov ces mus pw teb lawm na. Ces lawv nug Zoov Pov tag ces lawv thiaj tias, Es yog li ntawd tus tub hnub uas tuaj ntaus kuv ntawm no yog nyob qhov twg, lub tsev nyob qhov twg? Ces lawv cov Hmoob ntawd thiaj li txawm tias, Es yog li ntawd koj nug nws ua dab tsi? Tus tshuam ntawd tias, Kuv xav ntsib nws xwb. Lawv thiaj tias, Lub tsev nyob pem koj. Lawv thiaj li txawm caij kiag lawv cov nees los mus pem tub ntsuag aub lub tsev. Thaum lawv mus txog ntua pem no, tub ntsuag aub kuj tseem nyob hauv tsev, twv twv koj txuas yuav mus luaj teb, ib qho nyuag teb na. Ces ua cas tub ntsuag aub ntsia kiag saum no, ub, muaj peb yawg txiv neej Suav hnub ntawd ntag tuaj txog ntua no. Ces lawv txawm hais kiag li no ntag, Ub, tub ntsuag, koj tsis xav li cas no, koj ho mus ua peb tus yawg loj tus tub txib thiab, mus ua ib tug thwj tim uas nyob ze peb tus yawg loj xub ntiag. Ub, tub ntsuag aub xav tias, tub ntsuag aub tias, Tsis tau, kuv lees tsis tau nej lo lus na. Kuv ib tug pej xeem dog dig xwb ces tej zaum kuv lees tsis tau li nej cov lus hais. Ces tsov mas tias, Ub, yog koj mus ua peb tus yawg loj tus thwj tim mas koj xav tau nyiaj ntau npaum li cas peb tus yawg loj muab rau koj na. Ntxias tub ntsuag aub li no, tub ntsuag aub yeej tsis mus. Tub ntsuag aub tias, Ub, ntshe kuv lees tsis tau na, kuv ib tug pej xeem dog dig xwb. Hais li no tag ces lawv thiaj li hais ntxias mus cas ntxias tsis tau thiab lawv tias, Yog tias koj tsis tawv thiab peb txiav kom koj caj dab tu tam sim no. Muaj yawg Suav yawg tub zag thiaj rho nrab ntaj ya ntxiag tom no mus tib ntag tub ntsuag aub, tub ntsuag aub tib maim dhau plaws. Tub ntsuag aub thiaj tias, Ub, kuv nyob kuv vaj kuv tsev ces nej tuaj ua li no rau kuv. Kuv tsis mus ua nej thwj tim xwb nej tseem tua kuv li no thiab. Tub ntsuag aub thiaj rho tub ntsuag aub rab ntaj los mus nrog nkawd sib ntaus sib ntaus. Tub ntsuag aub thiaj li txheev kiag txuj khawv koob tub ntsuag aub rab ntaj cig daj rhuv tub ntsuag aub xa tib ntag saum no los mus. Tus yawg tub zag ntawm no nws rho rab thaiv tu tus yees phua rhe ua yawg tub zag caj lub taub hau phua rhe ti nkaus puag hauv ko taw. Ub, thaum no ua yawg tsov mas thiab yawg Zoov Pov nkawd ntshai nkawd hais kiag li no, Ub, tub ntsuag aub na, koj muab wb tus kwv tij tua tuag li koj lawm mas wb tsis txaus siab rau koj na. Peb hnub saum ntej no mas koj tsum ntsib xwb mas thiaj tag na. Nkawd tseem nce los saum no nkawd tseem lem loo, muab nkig nkawd tus tub zag, yawg tub zag ntawm no nqa kiag caij nees lawv tseem sib tw rov qab los mus puag tom Suav teb Suav chaw lawm. Thaum yawg tsov mas thiab yawg Zoov Pov no nws coj tus tub zag ntawm no mus txog tom Suav teb Suav chaw, ces mus txog, ub, yawg hlob Kim Dooj na, tus tub ntsuag ntawm no mas heev tshaj plaws li, nws txawm tau muab wb tus kwv ntawm no tua tuag li no thiab, seb koj yuav hais li cas? Ces tus yawg Kim Dooj tias, Ub, yog li koj mas tsis txaus siab na, ua li cas tus Hmoob no phem tau mus ntawd li. Yog li no nyob qhov twg coj kuv mus ntsib tus yawg Hmoob ntawm koj sob. Thaum no ob tug tsov mas thiaj mus ces mus, yawg tsov mas thiaj coj kiag nkawd tus yawg loj pais ntsib tub ntsuag aub. Coj rov qab tuaj txog ob hnub kev txwm nkaus, tuaj txog ntua tub ntsuag aub lawm. Ub, tub ntsuag, ua li cas kuv tso kuv peb tug thwj tim no tuaj hais koj zoo xwb cas koj tseem muab kuv ib tug thwj tim tua tuag thiab, seb zaum no koj yuav hais li cas rau kuv na? Thaum no tub ntsuag aub kuj tsis paub teb, ces tub ntsuag aub kuj tias, Kuv nyob kuv vaj kuv tsev tsuas no, koj peb tus thwj tim no tuaj txog lawv tuaj ua phem rau kuv ne, kuv thiaj tau ua li no rau koj cov thwj tim. Yog kuv tsis ua li no ces lawv muab kuv txiav caj dab ntawm no ne. Ces thaum yawg Kim Dooj tau hnov kiag no ces yawg Kim Dooj npau taws, rho yawg Kim Dooj rab ntaj ya ntxiag tom no, tub ntsuag aub saib tsis zoj tsis tau tub ntsuag aub txheev kiag lub nrig xa tib nrig tom no rau yawg Kim Dooj, yawg Kim Dooj ces ncho nres nroos tsis ua li cas. Tub ntsuag aub, ub, yawg no mas heev tshaj plaws no yawg saum no. Thaum no tub ntsuag aub rho los tub ntsuag aub rab ntaj ya ntxiag los nrog ob tug sib ntaus sib ntaus, yawg Kim Dooj xa tib nrig tom no tuaj xa ua tub ntsuag aub pov rhees, tub ntsuag aub no tuav ntshav, tub ntsuag aub, ub, yawg no mas heev thiab phem tshaj plaws li na yawg no na. Tub ntsuag aub thiaj li txheev kiag khawv koob tub ntsuag aub rab ntaj cig daj rhuv dua thiab tub ntsuag aub ya ntxiag xa tib ntag, xa tus yawg saum no muab nws rab ntaj los thaiv kiag mus xa ua tawm txim liab pes vog. Nyias thim nyias ib leeg ib dag deb ub. Thaum no yawg Tsuas mas hab Zoov Pov nkawd ntsia ua li cas, tus yawg tub ntsuag ntawm no yuav mus heev kuj luaj li thiab, nkawd tus yawg loj ntaus kiag los tus yawg Suav los pav laus ntawm no ntaus kiag los yeej tsis ua li cas li na. Thaum no yawg tub ntsuag aub txheev kiag ib txoj khawv koob tom no, tshuab peb pas rau ntawm tub ntsuag aub ya ntxiag tib ntag, tuaj mus yawg Suav los pav no rho rab ntaj los thaiv no xa nws rab ntaj mas tu tus yees ua rau yawg Suav ntawm no tau ntshai heev. Ces thaum no yawg Suav thiaj li thim kiag rov qab los rau ntawm nws ob tug thawj tim ntawm no. Ces thiaj li ob tug thawj tim ya ntxiag pem no rho kiag nkawd rab ntaj los mus nrog tub ntsuag aub sib ntaus sib ntaus sib ntaus. Ces yawg Suav Tsuas Mas ntawm no rho los kiag nws rab ntaj xa tib ntag rau tub ntsuag aub. Tub ntsuag aub rho tub ntsuag aub rab los thaiv tub ntsuag aub, txheev kiag tub ntsuag aub nrig cua tom no tib nrig tuaj mus ua yawg Tsuas Mas ya peb dag deb ua yawg ntov ntshav qhi yawg tso ob rau nyob rau ncauj yawg tuag kiag ntawm chaw. Thaum no ua li yawg Zoov Pov thiab Kim Luj nkawd ua yawg los pav Suav laus no hais tias cas tus tub ntsuag no mus heev tag npaum li no. Thaum no ua rau yawg Suav laus tau nce los nees, nkawd tau nce los nees khiav kiag tab tom peb plaub dag deb khiav kiag xwb, tub ntsuag aub txheev tsuj tsuag khawv koob no tub ntsuag aub rab ntaj, tub ntsuag aub tib yuj rab ntaj ntsia nkaus yawg Zoov Pov poob kiag nees, yawg Zoov Pov tuag tib pob ua ntshav mas ntws si ntawm qhov ncauj. Thaum no yawg Suav laus uas yawg Kim Dooj ntawd thiaj li ntaus kiag tus nees ceev ceev ces nws thiaj khiav dim kiag ntawm tub ntsuag ob lub zos na. Ces cov niam txiv pej xeem mas tuaj saib coob lawm thiaj tias ub, tus tub ntsuag aub ntawd mas heev tiag tiag li, ntaus nrog cov los pav Suav ntawm no mas los pav Suav tsis yeej li na. Thaum lawv muab tub ntsuag aub cem cab li no ces tub ntsuag aub muaj koob nrov npe mus lug rau ub rau no xwb, ces tub ntsuag aub ib tug tshaj lij. Ces li no tub ntsuag aub ntu no kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Es tseem tshuav ntu peb thiab, tseem tshuav ntau ntau tsis tau kawg thiab. Muaj hauj lwm lawm muaj hauj lwm tso, muaj sij hawm mam rov qab los tham txuas ntxiv ntu peb rau peb tau mloog na. Vam tias nej mloog tas lawm nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Sib ntsib dua ntu peb na, soj qab taug lw mus thiaj li yuav pom na. Ntu peb tseem yuav lom zem tshaj qub thiab zoo mloog tshaj qub ntxiv na.